Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munat jilanaka, kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti. Jumanakan jilatam hermano Lino, arumt'anipxsmawa Señor Jesucristona sutiparu. Dios taqi jumanakaru bendispan, kawkha chiqankarutix aka Radio Tercer Éxodo ukax purt'i, más que todo aymarat parlt'asiri jilanak taypiru, kullakanak taypiru. Kawkha chiqanakantix suyapxarakta sapa sábado willkta qhantatinaka, aka departamento de La Paz, provincias más que todo, ukhamaraki jumanakarus arumt'atäpxtaw aka alwatana. Ukhamarakiw siempre aka markasata anqaxa, yaqha anqax markanakana, utjarakiwa walja Bolivia uraqit sariri aymar parlt'asiri jilanaka kullakanaka. Tanto Argentina markana, walja bolivianonaka utjixa, Argentina markanxa, Argentina Neuquén, es ukan mach'a mercado, ¿no? Uka utjixa, mama jach'a mercado, Neuquén, Argentina. Ukanx walja boliviana kullakanaka, jilanakawa, también aka Bolivia uraqit sariri creyentenakax utjaraki. Jupanakarus arumt'araktanwa, ¿no? Kullakas, jilas, Neuquén, Argentina, ukawjana aymar parlt'asiri jilanak kullakanak, jumanakasa arumt'atapxtawa. Ukhamarakiwa utjarakixa Buenos Aires, Argentina, uka lugaranakana aymar parlt'asirinakax Bolivia uraqit sariri jilanaka kullakanaka. Walja bolivianonaka utjix uka anqax markanxa, jupanakarusa arumt'araktanwa aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, especialmente kullaka Cristina Cuela. Jupaxa siemprepuniw ist'i aka Radio Tercer Éxodo, esposopampi, wawanakapampi, taqpach familia, ¿no? Jumanakaruwa arumt'anipxaraksmax, hermana Cristina. Dios jumanakar bendispan, esposomarus, ukhamarak wawanakamarus. Jumanakax janipun armasipxam Diosatxa. Niyaw jumanakax ist'apxtax bastantes Diosan arunakapa. Ukhamax khaya Argentina markanxa sarantasipkakim Diosar servisa. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa Argentina, Buenos Aires, uka paspa lugararu. Ist'arakistuwa siempre kullaka Agustina Vilma Aruquipa, esposopampi, wawanakapampi, jupanakax también siemprepuniwa sapa sabadonak ist'apxi aka Radio Tercer Éxodo. Kullaka Agustina, jumax arumt'atätaw juntamente esposomampi, wawanakamampi, taqpach familia. Sarantasipkakim, kawkhantix jumax Diosarux sirwta, Argentina, uka lugarana. Ukhamarakiwa Mendoza, Jujuy, uksa tuqinakansa utjiwa boliviano, aka Bolivia uraqit sariri. Jilanaka, kullakanaka, aymar parlt'asirinaka, Argentina markar, Dios jumanakar bendispan, arumt'anipxsmawa aka alwatana. Ukapasparakiwa jach'a marka, jach'a marka, ukasti Brasil, Brasil, São Paulo, Río de Janeiro. Kunjanisti uka lugaranakanxa utjarakiwa boliviano jilanakaxa. Más que todo, São Paulo, Brasil. Bueno, ukan jach'a iglesia utjixa. Ukarusti casi 40 jila boliviano jilanak kullakanakaw asistipxixa, Diosar servisa. Bueno, jupanakarus arumt'araktanwa. Más que todo, jilata Ramiro. Ramiro Javier. Kamisak jilata. Jumax arumt'atätawa aka alwatana, jumax siemprepuni ist'taxa Radio Tercer Éxodo. Dios bendispan, jilata Ramiro Javier. Ukhamasparaki Benita Javier. Ignacio Cejas. Kamisak jilanaka, arumt'atäpxtaw jumanakaxa taqpacha. Familia Javier, familia Choque. Bueno, Dios jumanakar bendispan. Jumanakaxa sarantasipkakim São Paulo, Brasil, uka lugarana Diosar servisa. Ukhamarakiwa arumt'araktanxa Lima, Perú. Lima markax wali jach'a markarakichixaya. Jisa. Diosax bendispan. Lima, Lurigancho, jawkawjanxay utjarakchix mä jach'a iglesia. Kawkhantix pastor Luis Salcedo, jupax awatiski wali jaya maranaka. Diosax bendispan uka jilataru. Ukapasparaki uka lugaranx utjarakiwa aymar parlt'asiri jilanak kullakanakaxa. Yasta jupanakax Perú frontera uka lugaratxay purt'apxarakchix por motivos de trabajo. Jupanaka ist'apxi ukanxa Diosan arunakapa. Dios bendispan. Ukhamaraki paspa Lima, Lima, Perú. Familia Cuello, jilata Moisés, Vicente. Jumanakas arumt'atapxtaw, jumanaka jan qarjtapxamti. Sirvisipkakim Diosar uka lugarana. Diosaw ch'amanchapxätam. Diosax ukhamax bendispanaya. Arumt'araktan ukhamax jasana grande, jasana grande. Siemprepuni muntanxa arumt'añ jilata Fruelán. Fruelán Quispe, familia Quispe uka lugaranx ist'istux. Esposapa kullaka Ambrosia. Wawanakapa, hermanita Ruth. Ukapasparaki mayniri uqallawapa Samuel. Dios jumanakar bendispan. Sigan adelante. Ni jumanakax qhipaqtapxätati, siempre Diosarux sirvipxam. ¿No? Ukhamaraki jach'a Juliaca markana, Juliaca markana, walja creyentenakaw utjixa. Diosax jupanakar bendispan. Jisa. Jumaxa jila kullaka, Juliaca markan jikxatastax aka mensajina, mensaje de Malaquías 4:5. Walja jilanak kullakanakawa jumanakax jikxatasipxta Yaputira comunidadata. Jumanakax jakxaptawa Juliaca, Juliaca uka jach'a markana. Diosax jumanakarux bendispan taqpacha jilas kullakas, jumanakas arumt'atapxtawa. Puno, Puno lugaran utjarakixa. Bueno, yatiwaytanwa kimsa lugaranakan utjatapaxa Puno markanxa aka glorioso mensaje. Uka chiqanakanxa utjarakiw aymarat parlt'asiri jilanak kullakanakax, jupanakarusa arumt'awaraktanwa. Wankani, Wankani. Jisa. Familia Wanka, jupanakaru arumt'araktanxa. Jisa, Dios bendispan jupanakaru. Walja jilanak kullakanakawa ist'istuxa. Wankani, Perú uka lugarana. Ya, Dios bendispan. Arumt'atanwa taqi lugaranakan kawkhantix ist'apxistu. Hermanos de Yaputira, jumanakas arumt'atapxtaw siempre. Gloria a Dios. Ukhamaxa, Dios awkir yuspagart'awañäni, ukatsti mä q'uchumpi yupayst'arakiñäni, ukat Diosan arunakapa liyt'asirakiñäni aka alwatan. Ukhamaxa, Diosaruya Mayt'asiwañäni oración tuqi. Señor Jesucristo, yuspagaransmawa aka alwatana, jumax todavía graciam tuqi, munasiñam tuqi, mä urumpis qhantatiyasipkista. Nayarus ukhamaraki. Ukatwa Señor jumaru walipuni yuspagarsmax. Jumätawa jakañ churiri. Almarus wiñay jakaña, janchirus también jakañ churarakta qawqhakamatix aka uraqinx. Juman munañamäki ukkhakama. Gracias, yuspagaratama. Bendist'am taqi ist'irinakaru khitinakatix suyapxi aka programa radial. Face uka tuqi, YouTube uka tuqi, jupanakax ist'apxi sapa sabadonaka, uka wawanakamaru bendist'am diferente lugaranakana. Gracias. Arunakamax Señor, wali jach'a ch'amanchäwiw creyentenakataki. Aka radio tuqix Tatay, arunakamakiw arsutaski. Wawanakamaru yanapt'añataki, a fin de que wawanakamax prepart'asiñanakapataki, uka jach'a arrebatamiento, rapto uka urutaki. Yuspagaratam qullanawki, nayaru yanapt'atamatha, khuyapt'ayatamatha. Aka alwatan sumak ukupt'am lakaxsa, amuyuxsa enteramente, jumapaspak parlt'am Señor, taqi taqi ist'irinakar. Ukhamarak bendist'am Señor aka radion irnaqt'irinakarus. Jumaru Señor yuspagarsma ukhama, yanapt'itay aka alwatan. Khitinakatix nist'apxi chuymanakap liq'intam jupanakar. Usutanakarus qullxatt'am Señor jumätawa doctoran doctorapax. Yant'axaniw faltkiti, yant'anki ukanakarus atipt'ayam Señor. Paciencia churam atipt'apxañapataki. Ukham sasa mayt'asma Señor, aka alwatana, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpanay. Ukhamäpan. Bien, ukhamaxa, mä q'uchumpi, mä q'uchumpi yuspagart'awañäni Diosaru aka radiotpacha. A ver, jilata operador, uskt'awayman mä q'uchu ukampi Diosaru k'acht'asiñäni. Gloria a Dios, gloria a Dios. Amén, amén. Darkness be over me, my rest once more. Yet in my dreams I dream, nearer, my God, to thee, nearer, my God, to thee, nearer to thee. that reigns in me. Still all my soul shall be, nearer, my God, to thee. Gloria a Dios. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Still all my soul shall be, nearer, my God, to thee. Aleluya. Nearer, my God, to thee. Nearer to thee. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Hermanos, ¿no? Hermanas del Tabernáculo de Río Seco. Jupanakax ukham Diosarux yupayst'apxi inglés laxrata, jisa, inglés laxrata. Cerca de ti, mi Señor. Ukhamaw, ¿no? Uka q'uchux. Juman jak'amanpini, Dios Tatay. Jiwasaxa muntan siempre Diosa jak'an jakasiña. Jupampipiniña. Urus arumas, trabajuns, kawkhans, Diosampipini, jupan jak'apana. Jupan jak'apankañanix taqikunas walikiskaniw. Diosay bendispan ukhamaxa, uka suma yupaychäwi q'uchuru, inglés laxrat q'uchunt'apxix. Diosankiw taqi laxranakax, inglés laxras, francés laxras, portugués, ¿no? Español, castellano estanchu uka laxranakas, aymar laxras, taqi laxranakas Diosankiwa. Diosax taqi laxranak entiendix. Diosax yupaychatäpan. Ukhamaxa, aka alwatanxa Diosan arunakaparuw sarañäni. Ukatakisti thaqt'asipxam Machaq Testamento, libro de Hebreos, capítulo 12, ukawjituw jikxatasiñäni, ukat mä qawqha versiculonaka castellano aruna liyt'asirakiñäni. A ver, Hebreos capítulo 12, ukatsti qallt'awañäniwa, versículos 5 ukawjitat liyt'asiñäni. Versículo 5. Castellano arunxa akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapax. Y estáis ya olvidados de la exhortación que como con hijos habla con vosotros, diciendo: Hijo mío, no menosprecieis el castigo del Señor, ni desmayéis cuando eres de él reprendido. Porque el Señor, al que ama, castiga y azota a cualquiera que recibe por hijo. Si sufréis el castigo, Dios se os presenta como a hijos, porque ¿qué hijo es aquel a quien el Padre no castiga? Mas si estáis fuera del castigo del cual todos han sido hechos participantes, luego sois bastardos y no hijos. Gloria a Dios, gloria a Dios. Verso 9. Por otra parte, tuvimos por castigadores a los padres de nuestra carne, y los reverenciábamos. ¿Por qué no obedeceremos mucho mejor al Padre de los espíritus y viviremos. Y aquellos, a la verdad, por pocos días nos castigaban, como a ellos les parecían, mas este, para lo que nos es provechoso, para que recibásemos su santificación. Es verdad que ningún castigo al presente parece ser causa de gozo, sino de tristeza. Mas después da fruto apacible de justicia a los que en él son ejercitados. Gloria a Dios, gloria a Dios. Ukaw jitkamaw liyt'asiwayañäni. Diosax bendispan. Kunja k'uchiskaña musq'a arunakas aka partinx qillqt'ata Santa Biblia, Diosan librop taypina. Diosax bendispan. Munat jila, munat kullaka, aka arunakaxa jumanakataki, ukhamarak nayataki. Taqi Diosana wawanakapatakiw. Jisa. Diosan arunakapaxa, Diosan wawanakapatakiwa. Diosan wawanakapawa, Diosan arupampix kusisi, k'uchisi. Diosan wawanakapawa, Diosan arunakap ist'asax, liyt'asas, Diosarux wal yuspagarapxi. Jisa. Aka uraqinxa, pä kasta wawanakakiw utji, según Diosan aruparjamaxa. Supayan wawanakapa y Diosan wawanakapa. Janiw ukat utjkit juk'amp yaqhaxa. Uka paya kasta wawanakakiw utji. Supayan wawanakapaxa, uñisiw Diosan arunakaparu. Supayan wawanakapaxa, janiw munkit, jupanakarux colerayiw Diosan arunakapaxa. Jupanakax Diosan arunakap arsutak, parlatak, ukkhax jinchunakap lluphantasipxi. Ve. Pero Diosan wawanakapasti, jupanakax walwa kusisi, k'uchisi. Porque jupanakatakix Diosan arunakapax mä chhuyu umamp sasiwa, jakañ t'ant'apuniwa, misk'it sipan juk'amp musq'apuniwa. Ukatwa aka alwatanx dirigistan Diosan wawanakaparu. Ukatapï chiqpach awatirix Señor Jesucristo, porque jupächixay chiqpach awatirix. Evangelio de Juan jupax sixa nayätwa suma awatirix saraksa. Ukat jupax sixa, ovejanakaxax, ukax sañ munix wawanakaxaxa, ist'apxituwa, ukatsti arkapxituwa, sayanti. Dios bendispan. Ukhamaxa, munata jilanaka, kullakanaka, Diosan wawapapñïtati, jumax Diosan wilapampi jariqatapunïtati, porque Diosan wawanakapax Diosan wilapampi Jesucriston cruzana wila wartaskixa, uka wilampi jariqatawa. Uka Diosan wawanakapawa awtjatäpxi, pharjatäpxi, Diosan arunakapa ist'añata. Gloria a Dios. Ukhamaxa, jumatakipï jila, jumatakipï kullaka aka arunakaxa. Porque Diosax maysatxa jiwasanakarux uñt'asistu wawanakapat, yuqall wawapatha, imill wawapatha. Diosax uñt'asistuwa, ovejanakat uñt'asirakistux. Diosax maysat uñt'asistu suma quqanakat. Diosax uñt'asistu maysatxa noviapat, esposapat. Jay ukham. Kunja kusisiñas ukax. Ukhamax aka alwatanxa parlt'asiñaniwa disciplina tuqit, disciplina. Kunjams Diosaxa wawanakaparux corrige. Kunjams Diosax wawanakaparux asut'ranti, discipline. Ve, Diosax chikutinirakichixaya. Jisa. Janchinx siemprepuniw, ¿no? Janchinxa kunapachatix mä matrimoniox formasxi, mä hogar, ukatxa uka matrimoniorux Diosax bendice, yuqall wawa, imill wawa. Yaqhipanakaruxa paysa, kimsa, pusa, o phisqsa, o k'ampsa, ukax Diosat, ¿no? Entonces ukapi mä familia, ukanx utjix mä awki, mä tayka. Entonces kunapachatix yasta ukax mä familiaxixa, siemprepinixaya utjchixa uka familia taypinxa chikuti. Yaqhipax siw kimsa charani, ¿no? Kimsa charani. Kunatakis ukax? Ukax corrigiñataki. Corrigiñataki. Jisa. Ukax janchin, ¿no? Janchin siemprepiniwa imill wawas, yuqall wawas corrigitax, asut'arantatax, juchachaschi ukkhax, pantjaschi ukkhax, janicha? Ukapi disciplina. Bueno, khitinakatix jani asut'arantataki, jawq'antataki, runkantataki, ukax kunakasta wawanakaw sisa akanxa, ukanakax q'axat wawanakaw sarakisa. Ve, q'axat wawanaka, janiw ukax legítimo wawanakäkit. Ve. Pero Diosanx utjiwa legítimos wawanakapa. Machaqat yurita, Cristo tuqi yurita, wilap tuqi yurita. Gloria a Dios. Uka Diosan wawanakapaw wali disciplinata. Khitis discipline? Alaxpach awkï. Diosächaxay awkisax. Ukatxay Diosax jaytawaychistux, por ejemplo, kunjams jupar mayisiñasax. Según Evangelio de Mateo, capítulo 6, versículos 9, 10, 11, ukat nayraqat versículonakan qillqt'atax, ¿no? Kunjams mayisiñasa. Cuando Diosax sarakisa castellanonxa: "Vosotros, pues, oraréis así". Ukharmantix, ¿no? Padre nuestro. ¿Ve? Padre nuestro. Khitirak awkisas ukhamasti? Espiritual. Alman awkipast khitisa? Diosaya. Señor Jesucristo. Ukat jupax jaytawaychistux uka oración Padre Nuestro. Yaqhipanakax jan Diosar uñt'irinakax yast ukax almatak rezañaw sakiw, ¿no? Todo santonakan yast, jiwäwinakan. Janiw ukax almatak rezañäkiti. Ukax Padre Nuestro ukax Diosat mayisiñatakiwa. Diosat mayisiñataki, Diosamp parlasiñataki. Ukat uka qillqatan sischix Padre Nuestro, ¿no? Nanakan awkisa, ukax sañ munix aymaranxa. Ve, ukham mayisipxität si Diosax. Khitirak jiwasan awkisasti? Alaxpacha akapacha lurt'iri Diosaya, Señor Jesucristo. Jupaya awkisaxa. Uka Diosay juman awkimas, jilata. Creyente masi, creyente kullaka, Señor Jesucristoy juman awkimax, janicha? Entonces sitix jupax awkisächixa, taqi derechoniwa jumaru nayaru disciplinirix, jawq'antirix, asut'rantirix, sitix pantjastan ukapachax. Taqi derechoniw. Jiwasaxa soportañasaw, reconociñasaw, aceptañasaw jiwasax. Ukampis yaqhipax janiw munkiti corregitañ. Janiw munkiti yaqhipax asut'rantatañ Dios tuqit. ¿No? Mä malcriado wawar uñtat. Kunjamas mä malcriado wawax janiw munkiti asut'rantatañ. Kuliriw. A veces iskapiw todavía utat, jaltiw. Kunja llakisiñas ukax. Pero chiqpach wawanakaxa soportiw, aceptiw que mereciw asut'rantatañ porque pantjasiw. ¿Ve? Entonces aka alwatan uka disciplina. Ukat parlt'asiwayañäni mä juk'a tiempo. Qillqatankiw, Santa Bibliankiw. Taqi akanakaxa parlatañapaw. Jisa, kunjamatix liyt'astan aka Hebreos libron, liyt'awayastanxay desde el versículo 5, creo que liyt'awaytan hasta el versículo 11. Jumax utaman liyt'atapï, mayampis, mayampis, jila kullaka. Jumanakaru parlt'asinipksma. Creyente masi, no importa jumax kunakast iglesiankamsay, kunakast denominacionankamsa. Porque walja denominacionankankarakiw yusan ajllit wawanakapaxa, simiente predestinada. Uka simiente predestinada ukaruw Diosax six markaxa, wawanakaxa mistunxapxam, kawkhar mistunim sis, aruparu, aruparu. Reconociñasa Diosaru, aruparu, aka tiempona. Porque sapa edadatakiw Diosanx utji. Mä jakkirt'ant'a, maná escondido. ¿Ve? Ukaruw jiwasax p'achisiñasa. Jisa. Entonces, Diosax siwa aka qillqatanakanx kunjamtix liyt'astan. Jumanakast armatäxaptat Diosatst. Janiw armatäksnat. Akanx siwa, ¿estáis ya olvidados de la exhortación que como con hijos habla con vosotros? Jiwasas armatäksnat, armatäksnat. Diosax jiwasampipuniskiw. Porque uka alaxpachankir awkisaxa sistuw, janiw nayaxa antutkamat jumampipuniyaw urus arumas, ¿ve? Umankätas jumachikaskaw, ninankätas jumachikaskaw. Kunja kusiskayas. Kunjamarak armatäsnas Diosatst. Jiwasaki urasax armastanx, pero Diosax jani armkistut. Y jupan wawanakapästanxa, entonces Diosaxa taqi derechoniw jiwasaru reprendiri, runkantiri, asut'rantiri, jawq'antiri. Gloria a Dios. Ukatwa tratasi akax Diosan arunakapax aka alwatanxa. Kunjamatix six akanxa: Hijo mío, no menosprecies el castigo del Señor, ni desmayes cuando eres de él reprendido. Yaqhipanakax yast pantjasipx, ukat Diosa asut'rantix ukharuki desmayxapxipï. Kunarak akast. Kunas pasist. Sararaktans iglesiaruxa. Diosar aceptaraktansa, kunats taqi akanakax jutpach jiwasxar. Yast desmayxiw. Janiw munxiti ni iglesiarus puriñ, ni orañs. Ukhamati yast waljaninakaw kiraqtxapxi. Pero akan Diosn arupax sistuwa, wawaxa, kunapachatix Dios tuqit asut'rantatat, jawq'antatat, ukkhax jan jumax desmayamti. Kunapachatix Dios tuqit runkantatat, ukkhas jan jumax uraqir quedamti, jan llakisimti. Jan ukax más bien Dios pagaram. Gloria a Dios. Porque qillqatax siwa: "Porque el Señor al que ama castiga y azota a cualquiera que recibe por hijo". Gloria a Dios, kunja kusisiñas. Alaxpacha suma awkix Señor Jesucristox awkjamaxa, khitirutix munaski, yuqall wawapatha, imill wawapatha, khitirutix munaski ukaruxa, pantjaski uka wawapax. Jan aruparjamjaki uka wawapax, ukkhax Diosaxa asut'rantapuniw, jawq'antapuniw, runkantapuniw. Kunalaykutix Diosax munasiw, Diosax muniw uka wawapaxa aski, jupjama, jakañapa, taqi puntuna, ajayunsa, janchinsa, portasiñapa, creyentejama, uk Diosax munix. Ukatwa Diosaxa asut'ranti, jawq'anti, ukax Diosan munasiñapawa. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Jilata William Branham, Diosan profetapa. Paqallqu ángel, aka tiempo khitanita Dios tuqita. Reverendo William Branham, jupaxa mä mensaje predikt'away. Uka mensajen temapax satawa: Discerniendo el cuerpo del Señor. Jawkham temaniw. Ukax mä libro, ¿no? Mä mensaje. Uka mensajepana, jilata Branham jupax uka mensaje predickasinxa siwa: Discerniendo el cuerpo del Señor, uka mensajen, ¿no? Walja creyentenakax jan utjkiti siwa discernimiento. Walja pastoranakan jan utjkiti discernimiento. Walja diácono satäpki jupanakan jan utjkiti discernimiento. Ve. Taqikunas jupanakatakix walikiwa. Pero utjañapawa discernimiento. Diosan cuerpopax wali uñakipatañapaw. Ukat tratasix uka mensaje, discerniendo el cuerpo del Señor. Ve. Kunja kusisiñas. Chax, uka mensaje predicasin jupax arst'away akhama. Mä wawaxa janchin, imill wawas, yuqall wawas. Janchin, ¿no? Awkiparux si: Tatay, nayax muntwa mä automóvil. Alarapita y alarapita. Uka wawax yast levitatti uraqiru, ukat uraqin sunt'i, takirasi, warari, alarapita y alarapita. Ukat awkixa iyaw sasaw alarapi. Aka wawax jachisa, wararisa, sunt'isa uraqin, kayunaks takirasisa, wen ukhamax alarapixay, pax alarapi. Ukat William Branham Diosan sirviripax siw: Nayax uka awkir jiskt'irikta. Kunat sumax ukham wawamax uraqin sunt'iski, takisiski, yasta warariski, alarapiti, alarapiti, kutcha jumax alarapti, kunats ukhama. Seguramente uka awkix saspaw: Iski wawaxar nayax munastwa. Munast nayax wawaxar ukat alaraptxa. Jilata William Branham jupax uka mensajepan siwa. Janiw ukax munasiñäkiti. Ukax más bien uñisiñawa. Chiqapachati uka arunakaxa? 100% chiqawa. Jisa, janiw ukax munasiñäkiti. Jan ukaxa uñisiñaw más bien. Es que uka wawaxa necesitiw disciplina. Jisa. Walinak parlawaysna, pero uka partik. Ukhamarakiw yusan wawanakapax. A vecesaxa kuntix munañasaki, kuntix amtasaki, ukar jiwasax uka malcriado wawjam yasta liwitatan, takistan, yasta warartan, oh Dios, nax muntwa uka, yasta churapunitay Señor, yasta ukpin nax muntxa. Pero Diosaw yati. Uk churistan kuntix mayktan, uk churistan ukax walïnit jiwasataki, janich walïkani. Jupax alaxpach awkjamax sum yatix. Entonces a veces janiw Diosax churkistaspat. Porque según Padre Nuestronxa, uka oración Padre Nuestron saraktansa, hágase tu voluntad, así como en el cielo y también en la tierra. Munañam lurasim saraktansa. Kunjam alaxpachan, ukhamarak akapachan. Diosanay, jupay awkisax ukat, jupan voluntadapachixa jiwasar churañ, kuntix mayktan ukxa churistaniya. Pero janipuniw Diosax churkistaspat, kunatix maykañän yasta, yasta, Diosax churkistaspatix. Kunay jiwasatak askichi. Ukakpin Diosax churarakistanixa. Por ejemplo, janchin sañäni, mä wawax, mä jisk'a wawax sañäni, inas mä 10 marani, 15-ni, ukha maranïxsispa, ukat uka wawax awkiparux saspa: Papá, alarapitay mä revólver, mä pistola. Kamsasma jumax. Ya wawa, ukham alarapimay sasmati. Janiwa. Awkinx utjañapaw discernimiento. Uka pistola alan, uka revólver alan, uka wawapatakista ukas kunatakinis. ¿Ve? Ukax mä ejemplo. Ukhamaraki espiritual vidanxa. A veces maytanwa kunatix jan wakiski. Kunatix jan askiki espiritual vidasatakix ukanak maytanxa. Ukat yaqhawjan Diosax six, creo que Santiago libron parecikistu. Pedís y no recibís, porque pedís mal. ¿Ve? Diosax siw arupan jumax maytapï, maytapï awkirux. Pero janiw churatäktati, kunat kunlaykutix janiw wal mayktati. Wali amuyt'ampi, wali discernimientompi mayisiñasaw. ¿Ve? Entonces janiw mä awkix janchinx wawapatakix alkaspat mä revólver, mä pistola. ¿Ve? Ukhamarakiw, ukat juk'ampiw Diosax. Ukat juk'ampiw Diosax. Porque Diosax yatiwa, taqikun yatix Diosax. Entonces jiwasax solamente sañasawa, munañam lurasim kunjam alaxpachana, ukhamarak akapachana. Entonces Diosax akan arupanx siwa, khitirutix wawaxatak katuqastxa, khitirutix nayax munastxa. Yuqall wawaxat, imill wawaxat, khitirutix nayax ukat wawaxarux jariqast velaxampi, juchanakapats q'umasta. Jupanakarux nayax pantjask ukkhaxa, asut'rantapuntwa, jawq'antapuntwa siw. Uk siw akan Diosan arupax. Porque el Señor al que ama castiga y azota a cualquiera que recibe por hijo. Gloria a Dios. Jumaw liyt'ät juk'amp uka versiculonak utjituw aka alwatanx, mä qawqha versiculonaka, urax yast ratuki jali, ratuki jali, entonces ukhamax apurt'asi. A ver, Deuteronomios capítulo 8. Ukaw jan kamsis Diosax. Deuteronomios, Mirq'i Testamento, capítulo 8, versículo 5. Ukawjanx siw akhama castellanuna: Reconoce asimismo en tu corazón que como castiga el hombre a su hijo, así Jehová tu Dios te castiga. Amén, amén. Kamsis akawjan Diosax. Kunjamtix mä janchi awkix wawapa pantjaski ukkhax asut'rantixa, jawq'antixa, ukhamarakiw Jehová Diosax wawanakaparux pantjaski ukkhaxa asut'ranti, jawq'anti. Gloria a Dios, gloria a Dios. Ukatapï Hebreos libronx si janitix jumax Diosan wawapäkstaxa, janiw jawq'antatäkätati, janiw asut'rantatäkätati, ni reprenditäkätas, es que jumax mä q'axat wawataw, janiw Diosan wawapäktati. Pero Diosan wawanakapaxa disciplinatañapaw, asut'rantatañapaw, jawq'antatañapaw, pasañapaw prueba tras prueba, yant'atañapaw. Amén, amén. A ver, liyt'askakiñäni, Salmos 89. Libro de Salmos 89. Ukawjanx kamsis. Todavía ukhanx walja, walja suma musq'a arunakaw utji. A ver. Akawjanx siwa Salmo 89, esa, 89, versículo 26 hasta 32. Jumanaka liyt'apxäta. A ver, parte importantenak liyt'ani. Verso 26, ukan siwa: Él me llamará: mi Padre eres tú, mi Dios, en la roca de mi salud. Yo también le pondré por primogénito, alto sobre los reyes de la tierra. Para siempre le conservaré mi misericordia, y mi alianza será firme con él. Y pondré su simiente para siempre, y su trono como los días de los cielos. Si dejaren sus hijos mi ley, y no anduvieren en mis juicios, si profanaren mis estatutos, y no guardaren mis mandamientos, entonces visitaré con vara sobre su rebelión, y con azotes sus iniquidades. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mayampi liyt'aka verso 32, ukanx siwa: Entonces visitaré con vara su rebelión, y con azotes sus iniquidades. Mas no quitaré de él mi misericordia, ni falsearé mi verdad. No olvidaré mi pacto, ni mudaré lo que ha salido de mis labios. Gloria a Dios. Kunja munasiris awkisax. Jumatix aka arunakam entiendisma, Diosan arunakap entiendisma, aka arunak. Akan Diosax siwa: Nayan wawaxasti, nayan wawaxapuniniwa. Jisa. Sitix jupax nayan wawaxapuninixa, nayax jupan awkipapunirakiyäwa. Jupax nayarux uñt'asipunitaniw, akan siwa: Él me llamará, mi Padre eres tú. Kamstas jumax Diosarux. Creyente masi, creyente jilata. Aymar parlt'asiri jila kullaka. Jumax Diosarux awkipapunt uñt'asta. Señor Jesucristorux jumax chiqpacha wiñay awkitpunti uñt'asta. Jan ukax laka puntampikich. Yaqhipax siw, no, papá, papito, ukham sixaya. Pero jakäwipasti, luräwipasti, kunja llakisiñas. Ukatapï mayawjan Diosax sixa, libro del profeta Isaías San Marcos capítulo 7 ukanakan Diosax sixa: Laka puntampikiw tatay, tatay, papá, señor, padre sistax laka puntampi. Chuymapasti wali jayankaskiw. Ve, laka puntampikiw tatay, tatay. Kunja llakiskayas. Janit jumäkt ukhamaxa. Jila kullak, janit jumäkt jumax laka puntampik tatay, tatay, laka puntampik lurämisti, chuymamasti todavía. Diosat jayankaski. Janiw Diosax ukakast wawanak munkiti. Diosax muni wawanakapax chuymatpach Diosar munañapa. Ukat akan Diosax sixa: Él me llamará mi padre eres tú. Diosan ajllit wawanakapax, Diosan wilapampi jariqat creyentenakax chiqa awkitpuniw Señor Jesucristorux uñt'asqañasax. Señor Jesucristopunïxañapaw jiwasan wiñay awkisax. Ukat saskakiw akan Diosax. Khititix nayarux chiqpach awkit uñt'asitanixa, juparux nayax wali alturupuniw apt'asix, jupax nayanx jilïr wawaxakaspas uka lantipuniniw, mi primogénito. Kunja kusisiñas. Ukatxa siwa, sitix pantjasinix, sitix arunakaxarjam janakkanix, sitix laka puntampik tatay saskitan, ukat iglesiarus quizás phaxsin mä kutjamak purin tantachawirux. Ve, ni miércoles cultonakarus sarkanit, ni Diosan arups liyt'askanit. Akanx si uk: si profanare mis estatutos y no guardare mis mandamientos, entonces visitaré con barra su rebelión y con azotes sus iniquidades. Diosax siwa, sitix aruxarjam janakkani, kamachitanakaxarjam jan sarnaqkani, uka pantjasiwinakap nayaxa asut'rantapuniw chikutimpi, barrampi nayax disciplinaxa. Pero khuyapayasiñaxsti, janiw jupat jithiqtkanit, siemprepuniw juparux nax munasiskä, pero juparux nax disciplinaw, chikutimpi, barrampi. Gloria a Dios. Hermano, hermana, alaxpach awkix chiqpachas derechoniw wawanakapar asut'rantir jawq'antiri pantjasin ukapachax. Jis. A ver, Segunda de Samuel. Segunda de Samuel, kamsis ukhanx. Liyt'awañan ukampi. Segunda de Samuel, capítulo 7, versículos 14. Ukaw janxa siw akhama: Yo le seré a él padre, y él me será a mí hijo. Y si él hiciere mal, yo le castigaré con vara de hombres y con azotes de hijos de hombres. Empero mi misericordia no se apartará de él, como lo aparté de Saúl, al cual quité de delante de ti. Kunja kusiskayas. Nayax jupanx awkipapunïyaw, y jupasti nayanxa yuqall wawaxapuniniw. Y kunapachatix pantjasinixa, kunapachatix jan walinaks luranixa, nayax awkjamaxa asut'rantaw, jawq'antaw, kunjamas mä awkix wawaparux pantjasitapatx asut'ranti, jawq'anti, ukham jawq'antax, asut'rantax siw. Gloria a Dios. Hermanos, jilas, kullakas, Diosax derechoniw jumar asut'rantiri wawapast ukkhax. Sitix pantjasïtax, sitix jan Diosan aruparjam jakkätax, Diosax derechoniw jumarux asut'rantiri, jawq'antiri. Ahora kunjams Diosax jawq'anti? Kunjams Diosax chikutimpjam asut'ranti? A veces Diosax permitiw usu. A veces Diosax permitiwa yant'anaka. Jisa. De repente iglesiapachaw urasax jumaru uñisxätam, vecinomaw uñisxätam, Diosax hospitalaru puriyätam. Ve, ukaw Diosan asut'ipax, Diosan chikutipax, barra, disciplina. Jumax ukanak soportañamaw, ukat ninkharax liyt'awaytanx Hebreos libronx, soportam sarakisa, aguantam. Sitix pantjastanx arrepentisiñani. A ver, por último, Apocalipsis capítulo 3. Último libro. Apocalipsis libron kamsis. Ukawajitampi liyt'awañani. Uranakax ratukiw jutxaraki, ukat tukt'ayxarakiñaniw. Apocalipsis 3, versículos 19. Ukawjanxa akham siwa. Libro de Apocalipsis, capítulo 3, verso 19, castellano siwa: "Yo reprendo y castigo a todos los que amo. Sé pues celoso y arrepiéntete." Akawjan Diosax siwa: nayaxa asutrantwa, runkantwa, jawq'antwa, khitirutix wawaxatak munaskt ukarux. Sitix pantjastax, arrepentisi. Sitix Diosan asut'rantatastaxa, jawq'antatastaxa, soportam. Arrepentisim. Perdón mayisim. Diosax siw, khuyapayasiñax janiw apaqkät jupatx. Kunjamas mä awkix asut'ranti, jawq'anti janchinx, wawanakaparux pantjask ukkhaxa, uka jayapachatsti uka awkix munthapisxaraki, qhumthapt'asxaraki. Ukat juk'ampiw Diosan munasiñapaxa. Ve, nayax jawq'antaw, asut'rantaw, ukampis nayaxa munasiñaxampiw qhumthapisirakiy siw Diosax. Suma awkixay Diosaxa. O ukat apóstol Pablox Santa Biblia taypin en algún lugar jupax six qillqt'awayix, ¿no? Horrenda cosa es llegar a las manos del Señor. Wali sustjaskaya, wali mulljaskaya, wali nuspkayarakiw Diosan amparapar puriñaxa. Jisa. Janiw Diosampix burlasksnat. Janiw Diosampix juparux respetañasaw, juparux serviñasaw taqi chuyma. Así que, jila kullaka, Diosan wawanakapapunïpxstatixa, kunapachatix Diosax asut'rantätam, jawq'antätam, pantjasït ukkhaxa, soportañamaw, aguantañamaw. Wali disciplinata, wali asut'rantata, wali corregita wawanakapaw Diosax recojasxani arrebatamientonxa, raptonxa. Janiw kuna malcriado wawanakas, sino suma disciplinata. Aka arunakarjama. Diosax bendispanaya, ukhamaw jumanakar parlt'anipxsma aka alwatanxa, kunjams Diosax disciplini wawanakaparuxa uka tuqita. Diosampiki ukhamaxa, jutiri programkama. Dios bendispan. Ukhamasti munaraktan aka alwatan janir tukt'aykasa, Tabernáculo del Señor Jesucristo, jupanakaru amt'ayaña. Bueno, niyaw utjistu mä programa, jutir sábado, jutir sábado, wayna tawaqunakampiwa tantacht'asiñäni, ukat Diosan arunakapa parlt'asiñäni, mä seminario, ¿no? Uñakipt'añäni, jupanakaruwa exhort'añäni, kamsis Diosax wayna tawaqunakaruxa. Entonces, 8 chikatan alwa horasata, casi jornalpach ukanwa desayunt'añäni, almuerzt'asiñäni, tïsit sumxatt'añäni janchinxa, pero Diosan arunakapaw parlt'atäni wayna tawaqunakaru. Ukhamaxa Tabernáculo del Señor Jesucristo, jóvenes, señoritas, jumanakaw invit'atäpxtaxa, ¿no? Próximo sábado, 8:30 de la mañana, en el Tabernáculo del Señor Jesucristo. Diosan arunakapa manq't'asiñataki. Dios bendispan ukhamaxa. Diosampikiya mä q'uchumpi jutiri programkama. Munat jilata, munat kullaka, akapachana sarnaqasax janiw kunaniktansa. Taqi kunatix utjkistuxa, Diosaw munasiñap tuqi sapa maynirus mayt'istu. Akapachana sarnaqasax janiwa kunaniksa. Akapachana sarnaqasax janiwa kunaniksa. Taqi kunapas Diosankiwa, jupaw mayt'askitu. Taqi kunapas Diosankiwa, jupaw mayt'askitu. Inamayakiw yanakaxas akapachan utjitu. Inamayakiw yanakaxas akapachan utjitu. Kunapachatix jiwxa ukha janiw apaskati. Kunapachatix jiwxa ukha janiw apaskati. Inamayakiw akapachanxa tukusiri yanakas utjistu. Kunapachatix sarxañäni, janiw kuns apaskañäniti. Akapachanwa taqi munat yanakasas tukusiskani. Ukampisa, Diosan chiqa arkirinakapaw alaxpach markanxa mä suma ut katuqañäni, wiñay jakasxañasataki. Alaxpach markar purxa ukha mä suma ut katuqa. Alaxpach markar purxa ukha mä suma ut katuqa. Ukapachawa kusisixa wiñay wiñayata. Ukapachawa kusisixa wiñay wiñayata. Wiñay wiñayata. Wiñay wiñayata. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.